Angku datuk bonsu. Lai ambo tuan. Sambah je titah tiba ke hadapan angku datuk. Lalukanlah tuan. Sungguh pun angku datuk nan disambah dengan tertib majlisnya disusun jadi nan 10 ditakwakan kepada nan 1. Memohon meminta maaf kepada niniak dengan mama sarato juaro jo pitunggua sado nan mananai manatiangkan pekerjaan kita nanko tampai diambo menimbulkan sambah je titah. Tidak dia tok dibilang gala sado nan tidak tatok jo ta bilang jo sambah sajo ambo muliakan. Bukan toh diambo bak raso kamalampau jo malinteh dari hadapan niniak mama sagaji guru. Sungguh pun diambo terbitnya sambah lah kato jumu pakai diambo untuk menimbulkan sambah jo titah ke hadapan angku datuk. Lai ko sambah jo titah tiba ke hadapan angku datuk bunsu. Lalukanlah tuan. Sambah jo titah nan kaditibokan ke hadapan angku datuk bunsu nan bak kini hari. Ba undang pitua di nan tuo papatah luak nan 3 gurindam caro Minangkabau. Di dalam luak nan 3 lah ampe adai nan bapakai. Pertama sambah menyambah, kedua baso jo basi, ketiga siriah jo pinang kampe minum jo makan. Nan dinamakan sambah menyambah. Tandonyo kita banagari, tando bakampuang bahilaman, rukun damai dalam nagari. Nan dinamakan baso jo basi. Maliek hereng dengan gendeng memakai paham rabah tagak mulik manih talempong kato batanam tabu di bibir banamo adai sopan santun. Nandek tuah siriah jo pinang. Di dalam luak nan 3 palanjuang gantang balambak panungke tinggi banjuang. Nan dinamakan minum jo makan. Ubek jariah pamagalapa aka dapet pikiran tumbuh serupa iko kini. Cancang nan 2 sagaragai adek nan 2 sakaitan aso adek kaduo syarat. Kok adeknya alah tak batu intan, kok syaratnya alah tak ajalullah. Kok katehnya Allah tak ambun jantan, kok ke bawahnya Allah tak kasih bulan. Pado kutiko iko kini. Pihak kadiri marah pulai nak minta ditarimo jo hati suko. Tapi samantang pun baitu. Pihak kadiri marah pulai bagaimana kiak niro pinang, antah baraya antah tido, nan ba alu patah tatimpo musim pabilo kebatarua. Nan ba ibarat padi salibu. Awak tumbuh musim talampau urek bagantuang kajarami rangkiang tinggi nan kadi cinto itu bak raso takkan mungkin. Iyo bana kok kailia nak minta dibawa sarang kuah dayuang, kok kamu dia nak minta dibawa sarang kuah pulau. Kok kabuki nak minta dibawa samo mendaki, kok kalurah nak minta dibawa samo menurun. Ikolah nan menjadi permintaan dininiak mamak sagaji guru kehadapan kerajo nan bapokok silang nan bapangka sado nan bakerapatan di tengah rumah. Ikolah sambah dititah nan ambotibukan kehadapan angku datuk bunsu. Lah sampai buah panitahan tuan ambo datuk Rangkai Olabia. Lah sakira sampai angku datuk. Tuan ambo datuk Rangkai Olabia. Lah iya ambo. Sambah jetitah kembali ke hadapan tuan ambo datuk Rangkai Olabia. Lalu kalah angku datuk bunsu. Adapun tuan nan disambah mak sarapeknya lah niniak mamak sagaji guru sado nama kerapatan di tengah rumah tampai diambo menimbulkan sambah jetitah. Tidak diatuk dibilang gala sado nan tidak tatuk jeta bilang jo sambah sajo ambo muliakan. Bukan toh ambo baraso kamalampau jemalinteh dari hadapan karajo nama pokok silang nama pangka. Sungguh pun di tuan tarbitnya sambah lah kato aja pakai diambo untuk menjawab buah panitahan tuan. Lai ko sambah je titah tibo karapan tuan ambo datuk Rangkai Olabia. Lalu kalah aku datuk. Sambah je titah nang kaditibokan ke hadapan tuan nan bak kini hari. Adapun sama so dari nan cako karanolah tanta di tuan buah panitahan ke hadapan ambo. Ayo tu nan jadi buah panitahan.
Ba undang pituah di nantuo papatah luak nantigo gurindam caro Minangkabau. Di dalam luak nantigo lah hampe adai nama pakai. Pertamo sambah menyambah, kedua baso jawasi, ketiga sirih aja pinang, keampe minum jemakan. Nan dinamokan sambah menyambah. Tandonyo kita banagari, tando bakampuang bahilaman rukun damai dalam nagari. Nan dinamokan baso jawasi. Malie hereng dengan gendeng memakai paham rabah tagak, mului manih talempong kato batanam tabu di bibia banamo adai sopan santun. Nandek tua siri aja pinang. Di dalam luak nantigo palanjuang gantang balambak panungke tinggi banjuang. Nan dinamokan minum jemakan. Ube jariah pamagalapa aka dapet pikiran tumbuh serupo iko kini. Cancang nan duo sagaragai adai nan duo sakaitan. Aso adai kaduo sarak. Ko adainya lah tabatu intan, ko saraknya Allah tajalullah. Ko katehnya Allah tambun jantan, ko kabawahnya Allah takasya bulan. Pado ketiko iko kini. Pihak kadiri marapulai na minta ditarimo jati suko. Tapi samantang pun baitu. Pihak kadiri marapulai bagaimana kia niro pinang, antah baraya antah tido baalu patah tatimpo musim pabilo kapatarua. Nama ibarat padi salibu. Awak tumbuh musim talampau urek bagantuang kajarami, rangkiang tinggi nang kadicinto itu baraso tak mungkin. Iyo bana. Kok kailia na minta dibawa sarang kuah dayuang, kok kemudian na minta dibawa sarang kuah pulau. Kok kabuki na minta dibawa sama mendaki, kok kalurah na minta dibawa sama menurun. Ikolah na jadi permintaan di niniak mama sagaji guru, kehadapan karajo nama pokok, silang nama pangka, sado nama karapatan di tengah rumah. Kan baitu bana lalunya buah panitan tuan nambo datuk rangkaian labia. Iyalah. Ndak lai kok sepanjang buah panitan tuan, Allah sepanjang adai. Tapi sungguh pun Allah sepanjang adai, dek karano ada pulau nama nuri sepanjang adai. Dek karano duduk ambo di hadapan karajo nama pokok, silang nama pangka, nan bajanjang naik batanggo turun. Di bawah kato jemu pakai dijapikan ang kabarinyo, mananti tuan ambo datuk rangkayo labiah sekiro-kiro, lai kemanuri sepanjang adai. Ikolah sambah jatitah nan ambo kembalikan ke hadapan tuan ambo datuk rangkayo labiah. Lah sampai buah panitahan angku datuk bungsu. Lah sekiro sampai tuan. Angku datuk bungsu. Lai yang buat tuan. Panitahan kembali ke hadapan angku datuk. Lalu kalah tuan. Tapi artinya sambah jotitah buah panitahan angku datuk bungsu sajo nan diamba gadang dianjuang tinggi. Adapun samaso di hari nan cako kanolah tanta diambo buah panitahan ke hadapan angku datuk. Badi yang kuda tua dek karano adu pulo nan manuri sepanjang adai. Dek karano duduk angku datua di hadapan karajo nan bapokok, silang nan bapangka, nan bajanjang naik batanggo turun. Di bawah kato jumu pakai dijapui kanan kabarinyo, mananti tuan datuk rangkaian labia sakiro-kiro lai ka manuri sepanjang adai. Kan itu bana lalunya buah panitan angku datuk bungsu. Yolah. Dak leh tan kato angku datuk kamanjapui kanan kabarinyo sipai menanti malah ambo angku datuk. Ndak lai tang kato tuan kemananti ambo japikan ang kabarinya tuan. Japuikanlah angku datuk. Ambo japik sampaikan tuan. Angku datuk sampurna basa. Lai yang bohong kuda tua bungsu. Sambah je titah tibo kadapan kuda tua sepenuh basa. Lalu kalah kuda tua bungsu. Tapi artinya sambah je titah nang kaditibokan kehadapan kuda tua nan bak kini hari. Adapun samaso dari nan cako karanolah datang buah panitahan dari niniak mama sagaji guru kehadapan ambo. Nama jadi buah panitahan. Pihak kadiri marapulai nak minta ditarimo jati suko. Tapi samantang pun baitu. Pihak kadiri marapulai dek bau mua baru setahun jaguang kok badarah baru setempat pinang. Kok tingginya tabau andek rueh, kok gadangnya tabau andek lama.
paham kurang pandapek balun. Iyo bana, kok kailia na minta dibawa sarang kuah dayuang, kok kemudian na minta dibawa sarang kuah pulau. Kok kabuki na minta dibawa sama mendaki, kok kalurah na minta dibawa sama menurun. Ikola na jadi permintaan dininyak mama sagaji guru, kehadapan karajo nama pokok, silang nama pangka, sado nama karapatan di tengah rumah. Tanta buah panitahan kadapan nambo alah bajawab sakiro-kiro. Maga inang kabarinyo, ikola na namo japikan je panitahan kadapan aku datua sepenuh basa. Ikola sambah je titah na namo tibukan kadapan aku datua sepenuh basa. Lah sampai buah panitahan angku datuk bungsu. Lah sakiro sampai aku datua. Angku datuk bungsu. Lai ambo. Panitahan kembali ke hadapan angku datuk bungsu. Lalu kalah aku datua. Tapi artinya sambah jotita buah panitahan angku datuk sajo nandi amba kadang di anjuang tinggi. Adapun samaso di hari nancako karanolah tanta di angku datuk buah panitahan karapan ambo. Ayo tu menjadi buah panitahan. Karanolah datang buah panitahan dari ninik mama sagaji guru kehadapan kita karajo nambah pokok silang nama pangka sado nambah kerapatan di tengah rumah nan menjadi buah panitahan. Pihak kadiri marapulai nak minta ditarimo juati suko, tapi semantang pun baitu pihak kadiri marapulai dek bau mua baru setahun jaguang kok badarah baru setampuak pinang. Kok tingginya tak bawa andek rueh, kok gadangnya tak bawa andek lama. Paham kurang pandapek balun. Iyo bana kok kailia na minta dibawa sarang ko dayuang, kok kemudian na minta dibawa sarang ko pulau. Kok kabuki na minta dibawa sama mendaki, kok kalurah na minta dibawa sama menurun. Ikolah na jadi permintaan dininik mama sagaji guru kehadapan karajo nambah pokok silang nama pangka sado nambah kerapatan di tengah rumah. Tanta buah panitan karapan ang kuda tua bunsu lah bajawab sakiro-kiro. Dia daik kato nang kabajawab digayuang nang kabasambui. Ikolah nang kang kuda tua japikan je panitahan karapan nambo ang kuda tua sempono basa. Kan baitu bana lalunya buah panitan nang kuda tua bunsu. Yolah. Ndak lih kok sepanjang buah panitan nang kuda tua alah sepanjang adai. Tapi sungguh pun alah sepanjang adai dek karano ada pulo nan menuri sepanjang adai. Dek karano duduk ambo di hadapan karajo nambah pokok silang nama pangka nambah janjang naik batanggo turun. Di bawah kato jumu fakai dijapui kanan kabarinyo. Mananti yang kuda tua bunsu sakiro-kiro lai ka menuri sepanjang adai. Ikolah buah panitahan nan ambo kembalikan ke hadapan ang kuda tua bunsu. Lah sampai buah panitahan ang kuda tua sampono basa. Lah sakiro sampai ang kuda tua. Ang kuda tua sampono basa. Lai ambo. Sambah jutitah kembali ke hadapan ang kuda tua sampono basa. Lalu kalang kuda tua bunsu. Tapi artinya sambah jutitah buah panitahan ang kuda tua sajo nan diamba gadang di anjuang tinggi. Adapun samaso dari nancako karanolah tanta diambo buah panitahan karapan ang kuda tua. Baa dan kuda tua dek karano ado pulo nama nuri sepanjang adai. Dek karano duduk ang kuda tua di hadapan karajo nama pokok silang nama pangka nama janjang naik batanggo turun. Di bawah kato jemu pakai dijapui kanang kabarinyo mananti ambo ang kuda tua bungsu sakiro-kiro lai kamanuri sepanjang adai. Kan baitu bana lalunya buah panitan ang kuda tua sampono basa. Iyolah. Ndak lai tangkato ang kuda tua sampono basa kamanjapui kanang kabarinyo sipai mananti malambo ang kuda tua. Ndak lih tangkato ang kuda tua bunsu ka mananti ambo japuikan ang kabarinyo ang kuda tua bunsu. Japui sampai kalah ang kuda tua. Ambo japuikan.
Mama ambo maangku asarajo. Lai ambo angku datuk sempurna wasa. Panitahan tibo karapan maangku. Lalu kalah angku datuk sempurna wasa. Dia ada ambo manitah jo mama nan ambo bari maaf mak. Pada Allah kita kembalikan. Tapi lah secara singkek saja mangku. Rancak singkit angku datuk. Sambah jo titah nang kaditibokan ke hadapan maangku nan bak kini hari. Ko bisiaklah samo kedengaran, ko imbau lah samo kelampauan. Magai nang kabarinyo, ikolah nang kambo japikkan je panitan karapan mama ambo maangku asarajo. Ikolah buah panitan nang ambo tibokan karapan mama ambo maangku asarajo. Lah sampai buah panitan angku datuk sempurna wasa. Lah sakira sampai mangku. Angku datuk sempurna wasa. Lai ambo. Panitan kembali ke hadapan angku datuk sempurna wasa. Lalu kalah mangku. Adapun samaso di hari nan cako karenalah tanta yang ku datuk sempurna wasa buah panitahan karapan ambo. Ayo tu nak menjadi buah panitahan. Ko bisiaklah samo kadangaran, ko imbaulah samo kelampauan. Magai nang kawarinyo ikulah nan ku datuk sempurna wasa japikan ke hadapan ambo ma angku asarajo. Kan baitu bana lalunya buah panitan nang ku datuk sempurna wasa? Iyolah. Ndak lek kok di mana tunjuk tawari yang ku datuk sempurna wasa. Lah sabari je kami nan sawalah kamari yang ku datuk sempurna wasa. Ndak lih ko itu perlu nan menjadi buah jabari di maangku. Di hujanan bapun panenan barasa ko lakai ko nan ambo kembalikan kasanyo maangku asarajo. Ndak lek kok bana lai sapai jo ang ku datuk sempurna wasa, kolah kayo yang ku datuk sempurna wasa. Ambo kembalikan kasanyo maangku. Kembalikanlah ku datuk sempurna wasa. Angku datuk bunsu. Lai ambo angku datuk. Panitahan kembali ke hadapan angku datuk. Lalu kalah angku datuk. Tapi artinya ba undang-undang kato cako adai dahulu kato bastinah kemudian kato basi capek. Lah secara capek saja ambo mengembalikan buah panitahan ke hadapan datuk bunsu. Rancak capek angku datuk. Adapun samaso di hari nan cako karanolah tanta yang kuda tua buah panitahan karapan ambo. Baa diambo lah babao bakato bayo bajalan bamuah kehadapan karajo namba pokok silang namba pangka nan bajanjang naik batanggo turun. Dapeklah kato nan sahati kabulatan kato samu pakai. Kok sepanjang permintaan dininya mama sagaji guru Allah di dalam adai. InsyaAllah lah kamay limukan karajo nama pokok silang nama pangka sado nama kerapatan di tengah rumah. Setangan diri marapulai lah batarimu juati suku. Kok kailia leka di bawah sarang kuah dayuang, kok kamudiak leka di bawah sarang kuah pulau. Kok kabuki leka di bawah sama mendaki, kok kalurah leka di bawah sama menurun. Tapi limbak nan daripada itu, ko adolah nang ketukuk tambahano, bana basaranju kehadapan nang ku datuk bunsu. Ikolah buah panitahan nang ambo kembalikan kehadapan nang ku datuk bunsu. Lah sampai buah panitahan angku datuk sampurna wasa. Lah sakiro sampai yang ku datuk bunsu. Angku datuk sampurna wasa. Lai ambo. Sambah jo titah kembali kehadapan angku datuk sampurna wasa. Lalu kan lang ku datuk bunsu. Tapi artinya bak undang bak kato cako adai dahulu kato basitinah kemudian kato basi capek. Lah secara capek saja ambo menjawab buah panitahan angku datuk sampurna wasa. Rancak capek engkau datuk. Adapun samaso dari nan cako karanolah tanta diambo buah panitahan kadapan angku datuk. Baa dan angku datuk lah babao bakato ba iyo bajalan bamuah kehadapan karajo nama pokok silang nama pangka nama janjang na iya batanggo turun. Dapeklah kato nan sahati kabulatan kato sama pakai. Kok sepanjang permintaan dininya mama sakaji guru satantangan diri marapulai lah batarimo jati suko. InsyaAllah kok kailia lai kadibawa sarang kuah dayuang, kok kamudia lai kadibawa sarang kuah pulau. Kok kabuki lai kadibawa sama mendaki, kok kalurah lai kadibawa sama menurun. Tapi limbak nan daripada itu, kok adalah nang katukuk tambahnya, bana basaranjo kadapan ambo angku datuk bunsu. Kan baik itu bana lalunya buah panitan angku datuk sampurna wasa. Iyolah. Ndak lai kok itu pulo nan jadi buah jabarinya dan angku datuk sampurna wasa.
karena biasa menuri undang di hujan nama pun di panai nama rasa kok lah kaiko na nabo kembalikan kasanyo angku datuk sempurna basa Dalih kok bana lai sapai jang ko datuk bunsu ko lah kayo nyang ko datuk. amu kembalikan kasanyo angku datuk Kembali kalang ko datuk. tuan nambo datuk rangkayo labia Lai ambo angku datuk. sambah je titah kembali ke hadapan tuan nambo datuk rangkayo labia. Lalu kala angku datuk bunsu. Tapi artinya ba undang-undang kato cako adai dahulu kato basitinah kemudian kato basi capek lah secara capek saja ambo mengembalikan buah panitahan ke hadapan tuan ambo datuk rangkayo labia. Rancak capek angku datuk. Adapun sama so dari nancako lah tanta di tuan buah panitahan ke hadapan ambo. Ba ada ambo lah babao bakato ba iyo bajalan ba muah kadapan karajo nama pokok silang nama pangka nama janjang na iya batanggo turun dapek lah kato nan saati kabulatan kato sama pakai kok sepanjang permintaan dininyak mama sagaji guru satantangan diri marapulai lah batarimo jati suko insyaallah kok kailia lai karibawa sarang kuadayuang kok kemudian lai karibawa sarang kuapulau kok luluinyo lai kabasilami kok anyinyo lai kabapinteh kok ilangnya lai kabacari. Jika elok lah retak tangannya, singkek diambil ke pauleh, kurang diambil ke panukua. Jika elok lah retak lidahnya, kusik dibawa panyalasai, karuah dibawa mempajaniah. Kok kakari pemagadiri, kok katungkek penunjuk jalan. Siang diambil ke patungkek, malam diambil ke pakalang. Ikolah jawab kabarinya nama kembalikan ke hadapan tuan ambo datuk rangkayo labiah. Allah kesenang hati tuan. Tapi limbaan daripada itu, sairiang balam je barabah, balam lalu barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah lalu salam kembali. Ba ibarat tabang batimbalan, imbau nak samo basa uti. Kok mau kuat nak samo panjang, kok manimbang nak samo barek, kok mau uji nak samo merah. Maka ba permintaan pulo lah, karajo nama pokok, silang nama pangka, kadapan niniak mama sagaji guru, sado nama karapatan di tengah rumah. Karena biasa menuri undang. Pisau ketek bari bamato talatak di atas meja, sama so ketek di bari namo alah gadang di bari gala, sama so ketek di bari ibu namo alah gadang di bari mamak gala. Satantangan gala pusako ataupun gala limbago dari bapak, kurang siang nama hari, kurang tarang nama bulan. Satantangan galanya si marapulai, yo bana minta basiangkan nama hari, na minta ditarangkan nama bulan. Na dapat kami maimbaukan di labuan nanggolong di pasar Narami. Ikolah sambah je titah na nambo kembalikan ke hadapan tuan nambo datuk rangkayo labiah. Lah sampai buah panitahan angku datuk bunsu. Lah sakiro sampai tuan. Angku datuk bunsu. Lai ambo tuan. Sambah je titah kembali ke hadapan angku datuk. Lalu kanlah tuan. Tapi artinya bak undang bak kato cako adai dahulu kato basi tinah kudian kato basi capek. Lah secara capek saja ambo menjawab buah panitahan angku datuk bunsu. Rancak capek tuan. Adapun samaso di hari nan caku karnolah tanta diambo buah panitahan kadapan angku datuk. Baad yang kudatuk lah babau bakato bayu bajalan bamuah kehadapan karajo nan bapokok silang nan bapangka nan bajanjang naik batanggu turun. Dapeklah kato nan sahati kabulatan kato semu pakai. Kok sepanjang permintaan dininyak mamak sagaji guru satantangan diri marpulai Allah batarimo jo hati suko. InsyaAllah kok kailia lai kadibau sarangkuh dayuang kok kemudian lai kadibau sarangkuh pulau. Kok kabukit lai kadibau samo mendaki kok kalurah lai kadibau samo menurun. Kok luluhnya lai kabasilami kok anyuiknya lai kabapinteh kok ilangnya lai kabacari. Jika eloklah retak tangannya, singkek diambil ke pauleh, kurang diambil ke panukua. Jika eloklah ratak lidahnya, kusui dibawa panyalasai, karuah dibawa mampajaniah. Kok kekari pamagadiri, kok katungkek penunjuk jalan. Siang diambil ke patungkek, malam diambil ke pakalang. Ikolah nama menjadi jawab kabarinyo, nambo kembalikan ke hadapan ambo datuk rangkayo labiah. Allah kesana hati ambo. Tapi limbak nan daripada itu, sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam dengan sambah, sambah lalu salam kembali. Ba ibarat tabang batimbalan imbau nak samu basauti.
kok mau kuah nak semua panjang, kok manimbang nak semua barik, kok mau uji nak semua merah. Maka berpermintaan pula lah kerajo nambah pokok silang nambah pangka kehadapan niniak mamak segaji guru sado nambah kerapatan di tengah rumah. Karena biasa menurut undang, pisau ketek bari bamato tak letak di atas meja. Sama so ketek dibari namu lah gadang dibari gala. Sama so ketek dibari ibu namu lah gadang dibari mamak gala. Satantangan gala pusako ataupun gala limbago dari bapak, kurang siang dan hari, kurang tarang dan bulan. Satantangan gala si marapulai, iyo bana minta pulau disiangkan dan hari, minta ditarangkan dan bulan. Nak dapat nampangka main baukan di labuah nan golong di pasanan rami. Kan itu bana lalunya buah panitahan angku Datuk Bunsu. Yolah, Ndak lai kok sepanjang buah panitahan angku Datuk Bunsu alah sepanjang adai. Tapi sungguh pun alah sepanjang adai. Dek karano adu pulo nama nurui sepanjang adai. Dek karano duduk ambo di hadapan niniak mamak sagaji guru nan bajanjang naik batanggu turun. Dibau kata jumu pakai dijapui kanan kabarinyo mananti yang ku Datuk Bunsu sakiro-kiro lai ka menurui sepanjang adai. Ikolah sambah jutitah nanambu kembalikan ke hadapan angku Datuk Bunsu. lah sampai buah panitahan Tuan Nambo Datuk Rangkayo Labiah. Lah sakiro sampai yang ku Datuk. Tuan Nambo Datuk Rangkayo Labiah. Lai ambo. Sambah jutitah kembali ke hadapan Tuan Nambo Datuk Rangkayo Labiah. Lalu kalah angku Datuk. Tapi artinya sambah jutitah buah panitahan Tuan Sajo nan diamba gadang di Anjuang Tinggi. Adapun samaso dari nancako karanolah tanta diambo buah panitahan kadapan Tuan. Baa di Tuan dek karano ada pulo nama nuri sepanjang adai. Dek karano duduk Tuan di hadapan niniak mamak sagaji guru nan bajanjang naik batanggo turun. Dibawa kato jamu pakai dijapikan ang kabarinyo mananti amo angku Datuk Bunsu sakiro-kiro lai kamanuri sepanjang adai. Kan ba itu bana lalunya buah panitahan Tuan Nambo Datuk Rangkayo Labiah. Iyolah. Ndak lai tangkato Tuan kamanjapui kanan kabarinyo sipai mananti malambo Tuan. Ndak leh tan kato angku Datuk kamananti ambo japui kanan kabarinyo angku Datuk. Japui sampai kalah Tuan. Ambo japui sampaikan. Angku Datuk Bunsu, Lai ambo Tuan. sambah jutitah kembali ke hadapan angku Datuk. Lalu kanlah Tuan. Tapi artinya bak undang-undang kato cako adai dahulu kato basi tinah kudian kato basi capek lah secara capek saja ambo mengembalikan buah panitahan ke hadapan angku Datuk Bunsu. Rancak capek Tuan. Adapun samaso di hari nan cako karenolah tanta yang ku Datuk buah panitahan ke hadapan ambo. Ba diambo lah babau bakato bayo bajalan bamuah ke hadapan niniak mamak sagaji guru nan bajanjang naik batanggu turun. Dapeklah kato nan sahati kabulatan kato samu pakai. Kok sepanjang permintaan di karajo nama pokok silang nama pangka satantangan gala si marapulai. Sama soketek dibari namo lah gadang dibari gala. Sama soketek dibari ibu namo Idris Effendi lah gadang diberi mamak gala Sultan Mudo. Iolah gala pusako na bapakaikan. Nak minta juo diimbaukan di labuah nan golong di pasar nan rami ke hadapan karajo nan bapokok silang nan bapangka sado nan bakerapatan di tengah rumah. Ikolah sambah jutitah nan ambo kembalikan ke hadapan angku Datuk Bunsu. Lah sampai buah panitahan Tuan Nambo Datuk Rangkayo Labiah. Lah sakira sampai angku Datuk. Tuan Nambo Datuk Rangkayo Labiah. Lai ambo. Sambah jutitah kembali ke hadapan Tuan Nambo Datuk Rangkayo Labiah. Lalu kalah angku Datuk Bunsu. Tapi artinya bak undang bak kato cako adai dahulu kato basi tinah kemudian kato basi capek. Lah secara capek saja ambo menjawab buah panitahan Tuan Nambo Datuk Rangkayo Labiah. Rancak capek angku Datuk. Adapun samaso dari nancako karanolah tanta diambo buah panitahan kadapan Tuan. Baa di Tuan, lah babao bakato ba iyo bajalan bamuah
kadapan niniak mama sakaji guru nan bajanjang na iya batanggo turun. Dapeklah kato nan saati kabulatan kato sama pakai. Kok sepanjang permintaan di karajo nama pokok silang nama pangka setantangan gala marapulai. Sama sokete dibari namo alah gadang dibari gala. Sama sokete dibari ibu namo Idris Effendi alah gadang dibari mamak gala stan mudo. Yolah gala pusako nama pakaikan. Nak minta juo dimbawakan di labuah nanggolong di pasana rami. Kadapan karajo nama pokok silang nama pangka sado nama kerapatan di tengah rumah. Kan baitu bana lalunya buah panitahan tuan ambo dan tuak rangkayo labia. Iyolah. Ndak lae ko nani juluk larareh nani japui lah tabao ala basanangati karajo nama pokok silang nama pangka tuan. Ndak laitan katola basanati kerajo nama pokok silang nama pangka ba ibarat belaya dah sampai ke pulau kok bajalan lah sampai ke bateh magai panitan kita berdua lalu kita bari perantian ang kuda tua. Ndak lae ko dituan lah takana diambo lah takiro sama-sama kita bari malah parantian tuan. Sama-sama kita bari perantian sekira-kira ang kuda tua. Sakiro-kiro kita bari parantian tuan. Sakira-kira.